Guys, uno munsi ndakuzaniye akantu k'ubwenge woshira muri telefone yawe ikaza irarambisha umuriro gusumvya uko yari isanzwe ibikora. Gumana nanje renda gushika impera ya video kugira ushobore kubona uko ushobora kwikorera ako kantu nawe muri telefone. Ariko imbere yuko tubandanya, nagenda ndagusaba wanze ukore kuri suivre canke follow aho haruguru impande y'izina, uca ufyonda no ku gakengeri, uca ugira kuri toutes les nouvelles vidéos kugira igihe cose nshizeko ivyigwa nk'ibi uze uraba uwa mbere mu kubibona. Guys, ntiwibagire gufyonda like, usangize abandi ibi vyigwa vy'ubwenge nza ndabagezaho. Ntagutevya rero, urinjira muri paramètres yiwawe ya telefone yawe. Jewe paramètres ngiyi, winjiremwo. Okay, hama winjiye muri paramètres yawe uza gushikira ahantu hameze uku, hamuze kuraba ijambo ryanditse ngo iri jambo ryanditse ngo écran, iri ryo ngaha. Kubo telefone ziri mu Congereza musanga handitse ngo display. Kubo mufise ama marque y'ama Tecno naho muza gusanga handitse ngo display brightness. Muze kubiraba uko nyene. So hama rero aho ni ku bantu mufise telefone ziri mu Congereza. Hama muze kuraba, muze guca mwinjiramwo rero ngaho nkuku. Okay, hama winjiye murabona yuko ucushikira aha hantu hameze uku. Aka hantu rero, akantu wewe uza kuza ugire ni aka kantu ko ngaha handitse ngo thème sombre. Aha niko uca wugurura aka kantu ngaha, uca ukugurura. Okay, ni ukuvuga aka kantu gafasha iki? Guys, musanzwe muzi yuko umuco wera uri mu bintu bituma telefone iheza umuriro vyihuse. Rero iyo ushizemo uyu muco wirabura, ni ukuvuga ahantu hose hari umuco wera uca ukora wirabura. Rero ni ukuvuga telefone yawe ica iheza umuriro yitonze, kubera uyu muco wirabura ntuheza umuriro nk'umuco wera. Akandi kantu nako rero woca ugenda ukosoye, canke akandi kantu wokwitwararika mu bintu bituma umuriro wawe uhera wihuse, ni ugushiramwo umuco mwinshi wa telefone. Hariho abantu usanga haba mw'ijoro, haba ari ku murango, usanga umuco utagabanuka, uguma wuzuye ino. Rero muze kuraba mubikosore, hama muzoshimira hanyuma. Guys, mu masaha y'ijoro mugabanya umuco nyene ukashika nkino, canke mugashiramwo ya système ku buryo umuco uza urigabanura, ugiye ahantu habona wiyongereza, ugiye ahantu hatabona uca wigabanya. Ako kantu rero nako kari mu bintu bizogufasha kugira telefone yawe irambishe umuriro. Ako nako ushobora guca mu kugashiramwo wugurura aka ka option ngaha ka luminosité adaptative, aka ugaca ukugurura. Nk'ubu murabe je nk'ubu ko ndahantu habona, murabona yuko umuco wari uri kuri 100% ngaha. Hinge ndakugurure murabe, kubera ndahantu habona insigariza umuco uza ku yani uza kutuma mbona nyene bivanye n'ahantu ndi. Ehe, murabona yuko nciye nsigarana 8%. No kuvuga uyu muco aba ari umuco umeze neza nyene utanakumena amaso. Ni système de telefone bayikoranye ku buryo iregera ahantu uri yifashishije iyo kamera yawe yo kuri selfie nyene, ikamenya umuco igushirira ahantu bugiye. Hano kuvuga iyo ngiye ahantu habona umuco uca wiyongereza. No kuvuga iyo ndahantu nko ku murango, urumva yuko umuco wo hanze uca uba mwinshi. Rero kuri telefone naho umuco uca uba ari mukeyi. Rero niyo mpamvu uwo mw'itelefone nawo uca wiyongereza. Guys, muze gupima aka kantu namwe murabe, muraza kwandika muri commentaire muvuge nimba kakunze. Kandi guys, muze murasoma commentaire z'abantu kenshi, kuko hari ukora ibintu bikanka ugaca wibaza ngo ntibikunda, kumbe vyanse kuri telefone yiwawe. So nuko rero aka niko kantu k'ubwenge nari nabateguriye. Mukomeze kudushigikira, musangiza abandi ivyigwa vy'ubwenge. Guys, ndakwibutsa ukaba utarugurura konti ya 1xbet canke Bubet canke kuri Melbet, code promo ibibafasha aho hose ni code promo ibigezweho, ukayandika mu ndome nkuru. Ndakwibutsa kandi ushaka kuza muri groupe ya WhatsApp, ushobora kuraba link aho hejuru hari titre ya video, urasanga ko na link y'ukuntu ushobora gukorera kanoti ukoresheje telefone yawe. So ciao ciao. Rero mwari kumwe na Joe nyene Black Obama, ntayengeshanya kuguma ndabategurira nongera ndabagezaho ibi vyigwa vy'ubwenge biba bigezweho kuri telefone. Hasigaye ndakubwira ati bye bye, ijoro ryiza. Abadukurikirana ku murango nabo ndababwira ati igitondo ciza. So ciao ciao. Rero tuzosubira mu kandi gatrike kazokurikira.